Abanyakenyoro b'ekenyoro kia Riontweka, abwo babwate ririanda rinene mono, nigo emambia ye rituko ria rero baimoka na komotongia na komosamba goika ogokwa, omonto oyomo okageire koba omoibi korwa chinsemo echi iga, ase akageire koiba ebinto ase obotuko bw'okera rero. Okonyora ebinto biaibirwe, egento nabo kegoeterigwa edirisa, obungete enyomba, kiairwa. Bono ntomaeti ng'a omoibi ning'o. Bono ekero omwana oyo anyorwa ng'a nomoibi are na omochokoro one are, onyorirwe na omoibi, osambirwe. Bono asambu, na ekeene kiaye kiamosamba. Koreng'ana na nabanyakenyoro aba iga nigo banyara kwerera buna nigo babeire bagochandwa ase amatuko a bwango iga ase oboibi bwamentekanire ase ekenyoro eke iga, Buna bono oboibi nigo etinga yanyara koibwa amatuko a bwango iga, ekero rende obotuko bw'okera rero abaibi baenge batato, ekero babere banyara kominchoria ekero oyomo abwatwa, na gosusurwa nebinto ebi bi'oboibi arenge nabio. Arenge esabari ngochia gocha tata ngatuma ng'a etinga yachiire, naende na omorwaire nabwate nyagitari. Bono bono nasangaete na omorwaire nkorenda, na etinga ngocha korenda, bono bo nkorangerigwa. Bono na abana abwo bagakana ng'a ntogochia komorangeria iga arabase gokora ki? Arabase gokwera ororo. Etinga eyio mpaka bono iga tindanyerora, onye nabwo aba bakairete oyomo obo, tiga bairanie etinga batige, abatigaire moyo. Ekero boigo ekegori eke iga egeke kianyara gosemigwa buna gochia gotiga okoboko ogotambe anene mono engaki iga abana bare ase omotimoko bw'erusa, ekero boigo abanyanyimbo banyangoso baikerana ase ensemo eye iga, Nigo banyara korusia omobere oyio na konyoira ase engendu ya nyamache. Abana amore igaa, kamoranche motige oboibi abana b'esukuru. Mwarigereirie omofwano bw'omomura oyio buna ayiete. Mware gwancha morigererie egetabu nario morache gwekonya. Ekero abanyanyimbo bachakire korigia abakagerwa bande abwo banyara gotama, naboigo nebinto ebi bi'oboibi bianyarire gosira korwa ase ensemo eye iga. Kamoranche gaki abanto baito, oboibi bwabuchire ekenyoro eke giaito. Moiso onde moiso onde iga, nario omong'ina ominto auretwe etinga, engine y'etinga ekagenda, wiki teraera. Ekobwatia rituko rinde, ebituma agatagorerwa enyomba akaurwa ebituma. Obotuko bwa rero, igo imoka baibere oyo nendugu yane. Naende barusia obwo enyomba, barusia na kera ebinto biaenge nyomba oigwete buna biachire, bakabiarimeire ase biarime emansa aye. Bono tware goteba iga abana aba esukuru, chensi, motige oboibi, manye mokoimokia okoboko igoro, intwe noo tore amo nainwe. Naende gogoitwa, obe oyone, obe oyong'o, ntobwati mabera ande onsi. Intwe egento nokoimoka, buna kwabwatwa, rero togochia koira ase eserekari, twanyora naende koirania gocha gwacha gotokoria ebibe. Igo totagete buna okwanyorwa, aye nogokorwa. Tokorane naye, otangaswe buna abande bagotangaswa, tokore igo. Ntogwanchana igo abaibori? Korwa iga ase ekenyoro eke iga kia Riontweka, ekegotoka ime y'ebunge ya Bobasi, erieta riane igo nkorokwa Dan Musungu.